дерриге марш догӀу. Со шаьш Муса ю, со коммунистический ханан ю, шун ма-хаъара, со президент ю, кху дийнашкахь араяьлла перечень поручений, мехкан порученеш санна, Шаройн, Шатойн, Итум-Кхалла, кхаа районан со куратор, Ислам Ибн. Цхьана а дозалла ду, вукху агӀор моццул мехала деза, ответственный хӀума ду хаьа суна, суна цхьамма дозалла долуш хир волуш, бехк долуш хӀуманаш дац, Дела реза хуьлда, Руслан. Шу накъостий ца хилча, шу куьйгалхой болу, накъостий ца хилча, шу накъостий ца хилча, уггар хьалха хӀокху районашкахь дехаш долу адам вайна муьтӀахь ца хилча, вай цхьа а дӀагӀур дац. Ахьа некъ дӀаболочу хенахь дуьйна адамийн дахар муха дийр дара те вай, адамийн дикачу агӀор дахар хӀуманаш муха нисдийр дара те вай бохуш, хьадаьхкина вай, хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха дуьненан хӀуманаш хийцаларе терра, хан-зама хийцаларе терра, адамна а ду шен Ӏа-дахар тодан лаьа, дика хила лаьа. Кхечу вай гӀуллакх болчу республикашка хьаьжча тахана, церан иштта дерг вай кхин лакхара хила деза бохуш, вай махка дац вай дохуш декхарш, тахана иштта дац хьарий, со кхуллатар хила вацара. Дела реза хуьлда, Дала мукъ лахь, кху некъа тӀехь дено-дено дикачу агӀор адам хьашташ, адам гӀуллакхаш кхочушдеш, иштта хьалха.